Mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Ipinipresentar kan DZGB ang programang Lakaw Maghiras Year 4 sa padagos na paglakbay pasiring sa Jubileo kan Diocese kan Legazpi sa taong 2026 sarabay na maglakbay sa paagi ng dakulang selebrasyon ngunya na taon ang Year of Stewardship o taoning pamamahala. Ini may temang simbahan nin mga katiwala nangangataman na mamahala magkakaigwa nin manlain-lain na inisyatibo sa bilog na taonin pamamahala manungod sa mga aspeto kan kapalibutan, ekonomiya, salud, teknolohiya asin kultura. Maghinanyog sa katotohanan susog sa katukduan kan kagurangnan, mag-ugma asin aktibong maglingkod, makisumaro asin magpartisipar sa misteryo kan kagurangnan, liturhiya asin misyon kan katolikong simbahan. Marina, sabay na! Alas 2 ang hapon kada Biyernes. Kaiba si Jenny Matthew Balyaran asin Reverend Mark Austin Tuazon. Lakaw, Maghiras, Year 4 sa DZGB. Always number 1. Always at your service. Sa tuyang balikan ang kabilugan na diskusyon sa tema kang taoning pamamahala bilang pakisumaro kang DZGB sa padagos na pagbaklay pasiring sa Jubileo kang Diocese kang Legazpi sa taong 2026. Kaya naman mga parantabay, ibahanin do kami ngunya na hapon, ngunya na aldaw nin Biyernes, pet sa 27 kang bulan ning Septembre. Ini po si Jenny Balyaran. Asin ini po si Reverend Mark Austin Tuazon. Ini po ang programang Lakaw Maghiras. So, ini po sarong tape as live mga paraantabay kaya aso sa tuya partner na mga paraantabay ngunyan, baka magpaabot ka mo ning text. Mababasa mi man po giraray yan partner, diba? Pwede man partner giraray pero simbagunta say na mga kahaputan sa... Oo. Siyempre, and ini po live na live manggiraray sa Facebook page kang DZGB News Online ang sa indong mga komento, mababasa mi man po giraray iyan. Kaya sana padagos po kamong magpartisipar digdi sa programa. And of course, kamustahan mo na kita partner kasi kang nakaaging semana, halik ka sa sa Naga, Syudading Naga. Yes. And dakulang selebrasyon sa Katolikong Simbahan partner ang kafiestahan ni Our Lady of Peña Francia. Kamusta to sa imong eksperyensya? Magayon partner. Pero apuera kan partner, garo, ngunyan sana naman ako nakabalik sa studio. Pira ng simana o pira ng episode na permisa naman akong live. And it's good to be back here sa studio. Yes. So sa kuyang experience, sabi mo ba kasi kang nakaaging mga episode, kung kumusta man, anya ko ang istorya ko sa istorya ko kang or so karanasan ko several years ago, 2017 pa, seminarista pa ako, nagpupuon pa lang ako sa Naga. Alagad ko niyan, grabe partner, grabe po mga mga tugang di ko din ma-express kung gurano ko nauugma dahil bilang diakono nakapagserbi po ako sa tuyang regional celebration kan Peña Francia fiesta ta. Yaon ako, urog na puon pa sa nakang traslasyon, asin urog na itong pinaka mahalagang momento ang pagselebrar ta kan ikasanggatos na taon kan koronasyon kan sa tuyang mahal na ina bilang patrona kan bilog na Bicolandia. Dahil ko akalain parte na makakaserbi man ako duman. Dahil ko akalain na magiging parte ako mismo ba ko sana duman sa baba kundi yaon ako duman sa may altar na nagsiserbi bilang diakono. Kaya para sa kuya dakulaon na pribilehiyo na itinao ini sa kuya ni ina, and the fact na yaon ako mismo duman bako sana dahil yaon si Nuncio kaibahan mi duman asin sa iba pang mga obispo asin iba pang mga personalidad kundi mismong an original na imahe
kan sa tuyang mahal na ina, sa kuya pong naranihan, nakaputan, asin nakapag-atang po nin pamibi para sa indo mga tugang. So parang nahiling ta manggirari partner sa paagi kayo na selebrasyon, nahiling ta kung gura ano ang pagdedebosyon kang mga Bicolano, di ba? And bako lang mga Bicolano baga, Yes. nahiling taman maski hali sa Iba-ibang lugar, diba? nagdadayo dyan. Minsan nag-uuran. Ito ang kagayonan duman pag huna mi nga ni garod date sa nang maduman o garod kulang ang tawo tan makusog ang uran o nag-uuday natatapos ang uran. Alagad minsan sa tahaw kaining pag-uran na ini day nanggad natatanyog ang pagtubod, ang ekspresyon, ang debosyon kan mga tao sa satuyang mahal na ina. Yes. Sabi nga ni partner, magayonan so homily baga, natandaan ko so pahayag ni Apostolic Nuncio to the Philippines. Sabi niya, kung ikadaatunay na nagdedebosyon sa mahal na ina, dapat ika naglilingkod, asin bako ika ang pinaglilingkodan. Yes, nanggad partner. So yan lang po mga parang tabi medyo diit na tig-recall ta lang sa celebration kang Our Lady of Peña Francia partner na sabi nga ni magayonon asin maugmang experience sa Satuya. Kaya naman digdi po sa presentasyon kan sa tuyang programa, digdi partner sa taoning pamamahala magkakaigo baganing manlain-lain na hindi ko na sa award so inisyatibo. Diba? Yeah. Manlain-lain na parokya kang diocese pag-abot sa kapalibutan, ekonomiya, salud, teknolohiya, asin kultura. Pero bago nga duman partner, babalikan ta baga sa mga diskusyon ta ka mga nakaaging episode digdi sa programang Lakaw Magheras, manungod digdi sa stewardship. Opo, tangani sa naman na ma-refresh kita kan sa tuyang pakasabot. Asin, bako sa naman ito, mas para rumon talugod an sa tuyong pakasabot manunungod kaining sa tuyang selebrasyon na taon nin pamamahala. Tangani lugod na magkaigwa kitang mas pusog na pundasyon asin mas maging mabinunga ang taon na ini para sa satuya mga tugang. Yes, Yan. okay. Duman partner sa tema kang taon ning pamamahala. So tema baga ano nga so tema ka ito? Yeah, ang central na tema niya to kan sa tuyang taon nin pamamahala, simbahan nin mga katiwala, nangangataman na mamahala. Ayun, sisi ba talaga partner ang Kristiyanong tagapamahala? Yan. Bago yan partner, balikan ta ining temang ini na tinaw sa tuya. Magayonon ta tinukar na ini ni mon sa tuya, sinaro-saro niya manining temang ini. Alag sabi tangani ma-refresh kita ning madali, tanganing mas masabutan ta para rumunta an sa tuyang pakasabot kaining sa tuyang tema, kaining taon na ini. Asin pinunan niya ini sa pag-discuss na kita gabos simbahan. Kita gabos inapod din kagurangnan, tiniponin kagurangnan. Ang simbahan, sabi sa tuya, bako itong istruktura. Tayo yung paghuna bagakan kadaklan pag simado man ako sa simbahan perming sa lugar. Yes. Ito sambahan. Alagad ang simbahan kita na mga tao. Asin kaibanan sa tuyang pamayo daing iba kundi sa Jesucristo na sa tuyang kagurangnan. Asin bilang kabaing, bilang kasaro kaining simbahan na ini, sinasabi sa tuya na igwaman kitang katungdan. Ayun. Igwa kitang dapat gibuhon, igwa kitang responsibilidad, igwa kitang parte asin trabaho sa simbahan na ini. Dahil sa nakita nagtutukaw, dahil sa nakita tagahiling, tagapagmasid, kanakaaging taon-taonin partisipasyon, tinawa naman ninin focus, asin ngunyan inuulit na kita gabos igwang parte, igwang responsibilidad, igwang trabaho sa simbahan na ini, huli takita gabos mga tugang, mga katiwala. Katiwala, bako kag sa diri. Iyan ang saro pa sa tinawanin punto ni Mons sa iyang explanation kang nakaaging semana. Minsan tigaano ta na, tigsa sa diri ta na. Tigsa sa diri na minsan an sa tuyang trabaho, bako ka man dyan, kag tagapamahala ka sana bako kakag sa diri kan gabos na yan sabuton tayo ning maray mga tugang an gabos na igwa kita an gabos na yaon sa satuya itinaoy ni sa satuya tanganing pangatamanon tanganing pamahalaan bako kita tag sa diri kan bulod sabi baga sa tuya bako kita tag sa diri kang salog an daga an dagat an gabos na nasa palibuta yaon na iyan bago pa man kita mamundag
minsan nga ni sa istorya kan paglalang ipinapasabot sa satuya na hinimo na nin Dios ang gabos nakaipuhan nin tawo bago lalangon ang tawo bako tanganing sa dirihon kundi Okay. atamanon ang gabos ingatan pamahalaan nin marhay. Minsan sa ikaduwang istorya kan paglalang sa ikaduwang kapitulo kan libro kan Henesis nahiling ta po duman kung papaanong ginibo nin Dios enot ang tawo tanganing maging katabang. O bakong kundi katabang asin maging katiwala kan gabos na nilalang. Kaya paano ito, partner? Kasi baga, sinasabi mo na dapat maging katabang kasi sabi mo nga talagang katiwala kita and bao kita tag sa diri. Paano ta mas masaset ta sa tuyang sa diri na or pagyurumdumon ta sa tuyang sa diri, paano tayo gigibuhon na dapat data ini pagsadirihon. Dapat dahil katiwala kita, saro kita sa kumbaga nagtataoning pagmakulog sa araw kay ining bagay or ano man na regalo kang mahal na Diyos, partner. yan, sa hiling ko partner, nagpupuon iyan sa satuyang pakasabot. Okay. Kung ano nanggad talaga ang role ta sa kinaaba na ini. Ta kung pirmitang pag-iisip na kita gabos kag sa diri, so iba manan sa tuyang magiging reaction, magiging role sa mga bagay-bagay. Alagad kun an sa tuyang kaisipan, kita gabos taga pamahala sana, magbabago man an sa tuyang magiging response. Kaya sabi ko nga ni Duman, saro sa pagpapahiling na kita katiwala man sana, iyo na kanlinalang nin Dios ang kinaaban, kasabay niya ang tao, tinawan niya nin poder, nin kakayahan, pangaranan mo gabos na yaon dyan, asing tinataon ta kanin obligasyon, pamahalaan mo ang gabos na linalang, ang gabos na nahihiling mo sa imong palibot. Kaya sa kapinunan pa sa na mga tugang, ipinapasabot na sa tuya, daiba nin si Isay man na nagkagsadiri kan kinaaba na ini. Okay. Ining common home ta. Kundi, kita, tinawan sa na nin Diyos, din sa tuyang kagurangnan, nin pamamahala sa mga bagay na igwa kita. Minsan sabihon ta pa, natitulado ta ang daga. Minsan sabihon ta pa na binakal ta ang partikan dagat na ini. Minsan sabihon ta pang pinakudalan ta ang bulod na iyan. Alagad mga tugang, ngunyan man sa ng panahon nangyari ang mga bagay na iyan. Kaninot da iman. Sa tuya man sa ng pagmawot, natawan tanin order ang gabos na bagay. Alagad, pakagirum dumon taliwat na ang kinaban mga tugang, yao na bago pa man kita mamundag, asin magpapadagos ini, minsan mayo na kita digdi sa daga. Kaya sa paghiling ta mga tugang kan kahaliputan kan buhay, dahil tayo iniisipo na halabaonan sa tuyang buhay, sa kahaliputan kan sa tuyang buhay, nahihiling taan sa tuyang function, an sa tuyang trabaho, nagampanan an misyon, minsan an sa tuyang buhay ngani day taman control. But sabihin, day taman pig-isip na ngunya na aldaw, mamundag ako, asin namundag ka. Okay. Kundi, di mo nga ni aram na namundag ka. Kundi, nagdakula ka, asin sinabi sa imo na arog ka kaining aldaw namundag. Minsan, an sa tuyang pagkagadan, di taman maiisip kung noarin kita madagadan. Di nga ni aram kung noarin kita magagadan, asin kung papaano. Yan. Kabut sabihon mga tugang, minsan an sa tuyang buhay, bako tang kontrolado. Tabako man ini sa tuya. Bako man kita ang pinaghalian kan buhay. Tinawan kita nin buhay, tanganing pamahalaan, ang pagbawi kaini, bako man nasa sa tuyang kamot. Mahampang kita sa kagurangnan, sa katapusan kan sa tuyang buhay. Considering, ang buhay na ini, sarong pamana sa satuya. Balaog na dapat ang pakaingatan. Kaya kita gabos mga tugang, sabi ta nga ni, paulit-ulit, taga-pamahala man sana. Ang mag-isip na saan kag sadiri, kan gabos, nagpuputik
sa Ano? iyang sadiri. Ayun. When you say Yan. nagpuputik, partner, Garo, you're foolish of yourself. Tigdadaya mo Tigdadaya sa mo diri sa diri mo. Okay. Ta miski ang buhay mo, bako man sa imo. ayun. Yan. Ayun. Sabi nga ni, ang buhay, tahiram man lang. ba, Hiram partner, lang. diba? Yes, So, partner. arog man pala ka ito sa mga itigtiwala sa satoy akang mahal na Diyos na mga regalo na dapat saro kita sa maging parte ka ito na mag-ataman, di ba? Yes. Pero, paano man ang good partner ang maging Kristiyanong tagapamahala? Okay, partner. Ang sa tuya pong isipon ta na ang sa tuyang pamamahala, ano, bako sa nasarong katungdan, kundi sarong kasimbagan. Yan. Digdi kita mapuod mga tugang. Kasimbagan sa kasimbagan sa karahayan kan sa tuyang kagurangnan. Sa paghira sa to, enot kan sa iyang buhay. Sa pagtiwala sa sato, bilang tagapangataman o tagapamahala, huli tagabos na linalang, tasagabos na linalang, bako sa naman kitang linalang nin kagurangnan, kita ang tinauan nin obligasyon kan sa tuyang kagurangnan. Pag tinatawan kita nin obligasyon, ang sa tuyang response o ang sa tuyang simbag, dapat pasasalamat. Salamat. Bako reklamo. kasi nagrereklamo kita eh. O bakal na duman kaarod kayo ni, mareklamo kita. Tas sinugo kita, mareklamo kita. Bako lugod pagnigar. Bako paghabo sa obligasyon. Kung tinatawan kita mga tugang nin obligasyon, anbot sabiyon kaiyan, nahihiling sa satuya ang potensyal. Nahihiling ang kakayahan na pamahalaan ang sarong bagay. Kaya baga sa Ebanghelyo, sinasabi na, ang dakol, tatawan pa nin dakol. Huli, tinatawan kita base sa itinatao sa tong biyaya nin kagurangnan. Kaya ang stewardship bakong trabaho, kundi sarong kasimbagan. Bako ining programa, kundi kasimbagan sa karahayan kan sa tuyang kagurangnan. Ini ang laog kang pastoral letter man mga tugang kan sa tuyang mga obispo kan taon na 1992. Ang titulo kay ni Stewardship, a Disciple's Response. Sabi duman sa surat, ang steward o sarong pamahala, tagapangataman, enot sa gabos, sarong Kristiyanong disipulo na nagsisimbag sa pangapodan ni Kristo. Nagsusunod kay Jesus, asin naghuhulma kan sa iyang buhay sa pag-arog kan sa tuyang kagurangnan. So madigdi na kita sa hapot, sisay ang Christian steward o sisay ining Kristiyanong tagapamahala. Sabi mga tugang kan mga obispo sa Amerika, sa parehas na pastoral letter na o halos parehas na titulo kan pastoral letter, Stewardship, a Disciple's Response, a pastoral letter on stewardship, ansarong Kristiyanong tagapamahala, igwa pala nin apat na bagay na ginigibo. So tanganing mamid bidan, sabi sa tuya, ansarong Kristiyano, ansarong Kristiyanong steward, tagapamahala, disipulo. Ayun. But sabihin kang disipulo, nagdadangog, naghihinanyog, nanonood, nakakanood, so nag-aadal. Yan ang buot sabihin kan pagiging disipulo. Naghihinanyog, nag-aadal, na nag-aarog kan buhay kan sa iyang maestro. Yan ang pagiging disipulo. Ayun. Ngunyan dinagdaganin apat nin identity. Ano ang identity? Kan sarong Christian steward. Ayun. Yan. May mga characteristics na tiga-apod partner. Yes. Itong mga Kristiyano na tagapamahala. Tagapamahala. So yan ang satuyang tutukaron partner sa satuyang pagbabalik. Aramon ta kung ano ba talaga iyan. I guess igwang nagkapera, di ba partner? Nagkaperang characteristics kang Christian steward. Oras, 2:30. 12,
Very excited! Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, Simeticon, Kreml S. Hyper bilis! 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 Sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Okay, balik na kita sa tuyang programang Lakaw Maghiras Year 4. Asin ini manggiraray si Johnny Balyaran with Reverend Mark Austin Tuazon. Yes, asin sa tuyang pinag-uurulayan, iyo po ang manungod sa Kristiyanong tagapamahala, asin isusunod ta ining mga characteristics kang pagiging Christian steward. Pero partner, bati unta mo da sa tuyang mga paraan tabi, ano ba kami mga narurumduman ka? Again, saro po ining recorded na programa para sa inyong mga paraan tabi digi sa Lakaw Maghiras. Kaya naman natatandaan ko si Villaferte na perming nakaantabi di partner sa programa. Ayun, so nagsabi siya kang bawiong ko lang ngunyan kasi kang nakaaging di ko siya nag-greet. Siningil ako. Oh. Kaya salamat po sa inyong mga tugang sa padagos po nindong pagantabay digdi sa satuyang programa. Marahin na hapon po sa gabusman na nakatutok sa satuyang ngunyan. Marahin na pagkahapon, particularmente maawat ko pong bation sina Mami Vib Balilo and Pauline Ann Balilo dyan sa Santo Domingo. Nakatutok sa tuyang ngunyan, nag-message na ma-live da matutok sa satuya. Asin sa mga taga San Jose Malilipot na nagpapabati man kay Lagring, kay Ate Loy, kay Angel, kay Kuya Toy, asin Cambare family and Rodriguez family, kay Ate Bers, kay Ate Yoli, hello po sa Indogabos, sa mga pag-iriba ko man po sa Economus Office, sa kay Father Tong an sa tuyang Diocesan Economus, kay Ate Shi, kay Honey na nag-celebrate kan sa iyang birthday kan Miyerkules, kay Jinx, kay Ma'am Tess Galang, asin sa yaong po sa Chancery Office, Ate Hazel and Kuya Alan, and kay Ate Aubrey, of course, salamat po sa indo pagdangog sa tuyang ngunyan. Partner sa aga, bation ko naman ang mga taga Masarawag, maselebrar kan sa inang kafiestahan bilang sarong Kwasay Parish. Wow. Fiesta ni sa pangat naman, asin sa lindong kan pangatama ni San Lorenzo Ruiz, an enot niya tong martir sa Pilipinas. Santo. Masarawag yaon po dyan sa Ginubatan, Albay. Magirilingan po kita mga tugang sa agad duman, yaon man ako. Kung sainan fiesta yaon ng Jaco, no? Oo nga, no? Pwede, ibalot mo na lang ako, partner. Sure, partner. Asin sa Domingo, yaon man po kami sa San Miguel Island, kaya maghirilingan po kita sa mga yaon po dyan. Ayun, okay. So, balikan ta na, partner, sa tuyang mayor na tema. Yan. Kang kasubago, tinukarta, sumanunungod sa Kristiyanong tagapamahala. Asin ngunyan, ano man agad ito, partner, na mga characteristics kang Christian steward? Marhay ini mga tugang na maaraman ta, masabutan ta, tanganing sa taon kan pamamahala na ini, ma-imbibe ta sa satuyang sadiri an ining mga Christian identity or identity nin sarong Christian steward. Ano po, an enot dyan mga tugang, maugmang nag-aako kan balaog hali sa Dios. Ano po, so yan ang enot na identity. Receives God's gift gratefully. Okay. Inaako ta an katotoohan na an gabos na igwa kita, yan ang enot ang discussion kasubago, gikan sa Dios. Asin nasasabutan ta na an pagpapasalamat para sa daima bilang na mga biyayang ini sarong gawi nin tunay na pag-ako kan balaog. Minsan nag-aako kita nin balaog na day kita nagpapasalamat, nga day kita maugma. Alagad pinapasabot sa tuya na an sarong Kristiyanong tagapamahala enot sa gabos nagpapasalamat sa gabos na inako niyang biyaya. Parang pigre-recognize, partner. Tigre-recognize niya ang biyayang ini na bako gikan sa iya, kundi gikan sa mahal na Dios. Familiar kita mga tugang sa kasabihan na it is better to give than to receive. Yes.
But let us also remember that it is in giving, or that giving is not complete unless we know how to receive. Wow. Yan. Baka nalilingawan ta, sige ta sa ng tao, pero nalilingawan ta, papaano man ito na mag-ako. Totoo, nagtatao kita. Minsan nga ni aram ta an karahayan, asin an pagmati, nin pagtao, an espiritu kan pagtao. Alagad, have we also considered the spirit of receiving? Oo. Yan. Ano pwedeng mangyari, partner, kapag sige ta sa ng tao, sige tao, pero kita, partner, so sa diri tawara lamang ki nare-receive or di kita nare-recognize ito, partner, anong pwedeng maging epekto sa tuya? Maubusan kita. Kaya Basically, pala, maubusan kaya pala kita. may sa pagkamo at baga, partner, parang bigay ngayon ako ng bigay Yan. hanggang sa nasaktan, hindi ako Nasasaktan, naubos. napapagod, nauubos nauubos. din. Kasi nga, hindi tayo unlimited, di ba? Yes. Tao tayo, limited tayo. So kung bigay tayo ng bigay, darating ang panahon, mauubusan tayo. Oo. But that is if kung ang pag-iisip ta, ang pinaghalian kan sa tuyang itinatao kita. Okay. Pero kung nahihiling ta, sabi ta nga ni Digdi, pighihiling ta, bako sa naso kakayahan na magtao, kundi so kakayahan man na mag-ako. Ta kung pighihiling ta na kita, nag-aako man habang kita nagtatao, magbabagoan sa tuyang paghiling kan mga bagay-bagay. Hali sa kadaihan, aram ta may maabot sa tuya na mahipno kan itinauta. So dahil kita matatakot, dahil kita mapapagal. Oo. Di So, kita, bako man gayud okay sa word na malulugi, partner. Na bako man. Aha. Dahil man malulugi. Ta actually nga ni sige man sa sigit ang paluwas, sige man ang laog sa tuya. Ayun. No? Sa bagay kung isipon taan sa rong baso na pano nin tubig, paano tama ni malalagan nin tubig kung dahil ta muna ay haliun sa tubig. So kung papalisan tanin bagong tubig, dapat ubos na muna siya. Tanganing may espasyo. Iyo man sa tuyang pagtao gayod. Matao kita bako tadakulon kitang sobra. Kundi tanganing an masunod na biyaya padagos na iwara sa satuya. Parang yung gratitude Yan. partner, sa mahal na Diyos. Iyon ang iyan ang punto ta mga tuga. Mamimaintain ba yan, partner, so pagiging so true sense of identity ta bilang sarong disipulo, mamimaintain ba siya kapag parang nababalanse ta so pagtao asin ang pag-receive? Kung mamimaintain taan, yung true sense of identity bilang sarong disipulo. yan. Paano nga ni, sabi ta mga tugang, ang pinaghalian kan biyaya, bako man kita. Okay. So, kung kita, but sabihin, kung nasa isip ta, kita ang hinalian kan biyaya, kita ang nagtatausan ha, ala, paano? Garo kitang hain sa sense na pagiging katiwala. But sabihin, mabalik kita sa inotang tinaram, bako kita kagsadiri, kundi katiwala sana, tagapamahala sana. Mababagoan gabos na ini, kung iyo inian sa tuyang iisipon, ta kung iisipon ta pirming kitaan kagsadiri, maisip ka na naman, sa ina naman ako makuha ang pansweldo. Ganun, maisip ka naman, sa ina naman ako makuha kang pang tao digdi. Ayan, garaw ka ni. O diba? Iyo iyan ang kaisipan, tinhuli ta, again, kang kagsadiri, so ika ang mamumroblema kung sain paano mo hihipnoan gabos na kulang. Ayun. Pero kung ika tagapamahala sana, igwang matao sa imo, igwang maabot sa imo, asin ika na ang bahala na mag-divide kan mga biyayang ini, na magpadalagan kan mga itinao sa imong responsibilidad. Basta dapat makaukod kita, partner, magpasalamat. Yan. Ayun. So, yan ang enotano po na yan ang enuta na identity. Identity na igwang, kumbaga, pagpapasalamat, pag-ako na angabos na biyaya gikan sa mahal na Dios, itinatao sa imo, bako ka kagsadiri, kundi ika tagapamahala sana. Ansimbag tadigdi, gratefulness and
gracefulness. Yan. Pagpapasalamat na may kapakumbabaan. Iyan ang duwang karakter na mauta pong ma-develop sa tuya, sa act of receiving, sa pag-ako. Taminsan ang pag-ako, mga tugang, dipisilon man. Halimbawa, nasusupog kita, natatawan na naman kita. Okay. Yan, tatawan kita, kulang kita. Paano nga ni, ang pigi na isaisip ta, day kitang ikakatao, ikakabalik sa iya. Alagad, isipon ta na ang nagtatao sa satuya, itinatao ini nin libre sa satuya. Nagtatabang sa satuya na daiman naghahagad nin balos. Kaya ang satuyang maging simbag, imbis na pagnigar, dapat pagpapasalamat asin kapakumbabaan. So gratefulness and gracefulness. Yan ang dapat na maging simbag ta. Asin ma-extend ini mga tugang bako sa nasa material na bagay, kundi sa halos gabos na aspeto nin sa tuyang buhay. Ang lambang biyaya na maabot sa sato will be considered as grace. Grasya nin mahal na Diyos. Kaya dito masasabutan ang mga tao na nagsasabi na ang gabos biyaya. Everything is grace because of this attitude. Ayun. Yan ang enot, mga tugang. Okay? So, magayunon magayunon siguro sa pagmati kung tatao kita mag-recognisar ka mga bagay-bagay na nare-receive ta partner na biyaya hali sa mahal na Diyos. Asin ang ikaduwa partner, iyo ang Ang ikaduwa, it cherishes and tends them in a responsible and accountable manner. But sabihin, ang pagiging responsable, mga tugang, asin accountable ta sa gabos na balaog na itinatao sa satuya, ang satuyang panahon, ang satuyang talento, ang satuyang kakayahan, ang satuyang yaman, ang satuyang pagtubod, urog na, ang satuyang pangapodan, asin bukasyon, ang satong kapalibutan. Itinitiwala ini sa satuya gabos nin satuyang kagurangnan tanganing atamanon sa responsableng paagi. Yan. Pag atubang ta sa kagurangnan, ma-report kita sa iya kan gabos na ginibo niyato. okay. Sa mga biyaya na itinao niya sa satuya. Gura ano man ini kasadit o kadakula, i-audit kita kan satuyang kagurangnan sa satuyang ginibo. auditor man Yes, si Lord Auditor yan. Ano ang sasabihin ta sa kagurangnan paghampang ta sa iya? So ano ang nire-report ta sa iya? Partner, ma-share ko lang. Permi ko ining pigsasabi ka pag nagbubunyag ako na pag nag-report kita sa kagurangnan, dahil man kita hahaputon kung pirang ribo ang itinao mo, pinakimkim mo sa imong inaanak. Dahil man sa mahapot kung pirang kawatan ang itinao mo sa lambang okasyon na maselebrar siya. Kundi, kung papaano ta, napanindugan asin ginibo ang satuyang misyon, nagiyahan ang aki sa iyang pagtalubo sa buhay na nin pagtubod. Iyo iyan ang nahaputon sa satuya gayud din sa tuyang kagurangnan. Iyo iyan ang accounting nagigibuhon sa satuya kun kita mag-report na sa iya. Kaya day takalingawan na mientras nag-aako kita nin biyaya, kita man hinahagad na maging responsableng tagapangataman kan biyaya na ini. Ayun. Yan. Parang so accountability partner, pigi-remind kita na maging responsible kita sa anuman ang pigigibota kung matrayumpo man iyan or pumalyar man, di ba? Accountable kita sa gabos na bagay na ini. Iyan mga tugang an pinapagirumdum sa satuya ang second identity ta bilang tagapamahalang Kristiyano, accountable sa gabos na biyaya na itinao sa satuya in mahal na Yes, Diyos. okay. Responsable. Pag partner, nag-attach ba yan sa oras, sa kwarta? Sa gabos and na sa aspeto, talent? partner. Okay. Ang talento, halimbawa, tinauan ka nin talento na nin pagkanta. Papaano mo ginamit ang talentong iyan sa pagpauswag kan kahadian nin Diyos? Tinauan ka nin talento na nin kakayahan na makapagtaram. Paano mo yan ginamit na pagtaram mo? Baka sige mo lugod pakidebate, diday ka man nagdaranin, sige mo sa nang pakiaway. Anong biyaya na itinao sa satuya? Dapat masabutan taman, asin
maikapahayag magibutaan sa tuyang katungdan sa mga biyayang ini. Okay. So, magayon nun enot so regalo, 'di ba? So pagresibita. Yan. Pangadua sa The act of pagiging receiving. accountable ta, 'di ba? Yan. Sa mga bagay na gigibota ang pagiging responsable. Ano partner ang ikatulo? Yan. Ang ikatulo naman, inihihiras ang mga biyayang ini sa iba, sa satuyang kapwa. We share them in justice and love with others. Siring na kita binayayaan, kita man maghiras kan biyayang ini sa iba. Maghiras sa satuyang kapwa. Yan. To be generous, to share our blessings with others for common good. Yan ang paghiras sa kapwa. Na ang paghiras sa kapwa, bako man optional, bakong conditional, kundi preferential. But sabihin kay ni, obligatory. Okay. Sa gabos na pagpipilian, iyo ini ang pinipili ta. Yan ang but sabihin kan preferential option. Na sa gabos na pagpipilian, mas pinipili ta. Halimbawa, pag sinabi tang preferential option for the poor, sa gabos na tatabangan, pinipili ng tabangan ang mga dukha. Ayun. Yan. Okay. So, arog kaan ang pagtao sa satuya nin kagurangnan. Day man niya sinusolo ang gabos na karahayan sa iya sana. Ang pinaka-basic digdian buhay. Ta-imagine, kung babalikan tagiraray ang libro kan Genesis, sa kapinunan, anong pinapasabot sa tuya? Daiman. Wala man buhay, chaos ang gabos. Alagad, sisay ang buhay ka ito, ang Diyos. Anong ginibo kan Diyos? Tinawan niya kita nin buhay, nasa iya man sana. Kaya ang buhay, bakong gigan sa satuya, takan panahon, mayo man kita. Kan ang Diyos, tinawan kita, hinirasan kita kan buhay, kaya kita nabuhay, kaya kita yaon digdi. So, kaya pala giving is good also. yes. Kabakusan ng receiving, kundi sa pag-ako ta, ginagamit taan sa tuyang inaako, sa responsabling paagi, asin ikatulo, hinihihiras taman ini sa satuyang kapwa. Sabi ta nga ni, dahi man niya sinuloan karahayan sa iya sana, so kita man dahi tamang pagsuluhon ng biyaya sa satuya sana. Okay. Yan. Paano tito partner ma-maintain so pag-share ta na may pagkamuot, di ba? So, di ba ka ito napipiritan? Kasi usually, may mga experience baga, parang nangyayari talaga literally na nag-share kita, it's because parang kaipuhanan lang or mautugta lang, so dapat ang gibuhon. Paano ta ba ito partner na dapat with love? Dapat with love. So, mabalik kita duman sa enot. Nagkita na enot na nag-ako. Okay. No, we receive. We first receive. Taday man kita makakatao kung dahi man kitang ikakatao. Sa bagay. So, kita ang enot na tinawan. Bako ta dahil aram ta, kung papaano, maghagad or kung ano pa man, kundi aram ta ang pagmati na dai. Okay. Kaya kita nagtatao. Hali kita sa pagmati, hali kita sa eksperyensya na dai kita. Tinawan kita, nagkaigwa kita. Ngunyan, day taman tiglilingawan sa eksperyensya na dai kita. Kaya ngunyan, naghihiras kita, ta precisamente aram ta kung ano ang pagmati, ano ang eksperyensya na dai. Kaya, so, yan. Kaya pa naman mga nagsasabi na kapag naghiras ka partner, mas doble ang biyaya na mabalik sa iyo. Sa paghiras naman mga tugang, may connect ko lang sa laban na may narumduman ako. Okay. We can give without loving. Yan. Pwede kitang magtao na dahil kita namumuot. Kung kaigwa akong sanggatos, awan ko sa mo, labot ko man. Okay. Dade man akong pakilawad kung manmidbid kung siyang tinawan ko. So pwede kitang magtao na garo dahil kitang sa buot na magtao. But nagtatao kita. Sa mata kang iba, nagtatao kita. Pero sa imo, garo dahil isa na. Ano yan? Minsan ang tinatao ta, so barya na. So we can give without loving. Pero uni mga tugang, we cannot love without giving. Ayun. Yan. Ang tunay, sabi ta, ang tunay naman namumuot, basic sa iyang maray ang magtao.
tanamumuot siya. Mhm. Ano? Kung yaon ang pagkamuot sa imo, dai mo mapupugulan an sa diri mo na dai maghiras. Matitiis mo ba? Very example mga tugang partner. Mhm. An ina, Aya. di ba? An ina minsan dai na nga ni akong kakabakal kan shampoo ko. Mahagad ka pa. Pero dahil naghahagad ka, asin namumutan ta ka, matao ka. Arog kita kaini sa mga namumutan ta, di ba? Oo. Kaya nga, isabi kang iba, so expression baga partner na, naubusan din ako kasi lahat binigay ko. Kasi nga, nagmamahal ka. O, Gusto ang mo lang taong naman ng nagmamahal, walang- oo. marunong magbigay. Yan. Kahit ang nagbibigay, not necessarily nagmamahal. Parang kahit walang in return baga pa. Yan. Sabi ta kasubago, minsan dai balyuhan ansa ko yang itinatao, Okay. itinatao ko otherwise. Mhm. So, yan gayud mga tugang ansa ko yung magiging kasimbagan The sa best hapot ano? ni partner. Oo. Pero girumduman taman mga tugang na sinabi man ni San Pablo sa iyang surat sa mga taga-Korinto, ikaduhang surat sa mga taga-Korinto, that God loves a cheerful giver. Yan. Kaya nagtatao, bako sa nakitang maging giver sana, Giver. kundi may adjective, cheerful. Yan. So, maging maugma kang nagtatao. Maugma ka man na nag-aako. Yan. Baro utong baga pag may tigtawan ka, makulog sa buot mo, parang bako open so pag-receive Yan. kang tatawan mo partner kasi bako man udok sa buot, diba? Yeah. Duman na malaog partner so natang statement ka sa bago na you can give without loving, but you cannot love without giving. Yes. Yeah. So kung namumuot ka, asin nagtatao ka, Opo. yaon an cheerfulness sa imo. Yan. Ayun, the best. And God can fill you with everything, with every good thing that you have, that you have enough for everything at all times and may abundantly in any good work. Yan ang sabi pagpapadagos ni San Pablo sa iyang surat sa mga taga-Korinto. Okay. So, Christian stewards partner, we receive God's gift na grateful kita, diba? Yes. Babalikan Yan ang ka na naman inot na so- simbag ta. Oo, so Grateful ikaw kita. Opo. Okay, so ano ang ultimo partner? Ang ultimo partner na gibo nin sarong Kristiyanong tagapamahala, iyo na ginagamit niya ang gabos na biyaya na igwa sa tanganing magbinunga, maging mabinunga ini. Okay. Asin bako na isaray, bako na itago, Okay. kundi ginagamit niya sa iyang paggamit, nagiging mas mabunga, mas may return ini. So Hindi pagkait partner sa iba. yan. Kasubago, sabi ta lang, tinatao. Ngunyan, bako sa nang tininihiras, kundi ginagamit tanganing maging mabinunga. Yan. Yung parang mas So, nagiging productive Mas nagiging pa siya. productive, mas Oh. nagiging fruitful ini sa satuya. So, nang buot sabihin kayo ni mga tugang, sabi ni Socrates, famous na linya is know thyself. Sa satuya man ngunyan sa konteksto kan satuyang pag-urulay, know thy gifts. Aramon mo kung ano ang mga biyaya na itinao sa imo nin satuyang kagurangnan. Paano taman magagamit ang biyaya kung dai taman aram kung ano ang mga ini. Papaano ta ini magagamit tanganing pamurawayon ang kagurangnan ang kagtao kung dai taman aram kung ano ang talento na itinao sa satuya nin satuyang kagurangnan. So sa pag-aram asin paggamit ta kan mga biyaya, pinapaugmata ang kagtao. Pinapamuraway ta ang kagurangnan. Ginumdumon ta mga tugang ang parabola kan talento. The parable of the talents sa Ebanghelyo. Di ba mahali so kagurangnan? Asin nagtao siya, nagwalat siya ning mga biyaya, ning mga talento. Asin sa iyang pagbalik, hali sa iyang paglakaw, hinagad niya ang mga talentong iwinalat niya sa iyang mga surugoon. Asin magayon baga susimbag niya duman sa nagganan siya. Susaro, tinawanin 5,000,
naganan siya ning 5,000 kay ang balik 10,000. So saro tinawan ning 2,000, naganan siya ning 2,000 pa, so pagbalik 4,000 na. So saro tinawan ning 1,000, ang nangyari itinago niya. Dahil niya ginamit. Tanganing mag-profit ko ta ito. Okay. So, ang nangyari, pag singil sa iyakan kagurangnan, nadagitan siya. Anya, araw mo ngayon pala na arog ako kayan, tagko ko ako kang mga bagay na arog kaan, tapos, dai mo lamang ikiniintriga sa bangko, tangani lamang na magka-interes, tanganing sa sakuyang pagbalik, igwa lamang na ganan siya. But sabihin kayo ni mga tugang, bako sa naman ini literal na kwarta. Manunungod ini sa mga bagay na itinausa sa tuya nin Dios. Enot sa gabos an buhay, ano ang ginibuta sa regalo nin buhay nin Dios na itinausa sa tuya, tanganing maging mabunga, maging produktibo an buhay na ini. Ano ang anong ginamit ta or ginibuta sa talento na itinausa sa tuya nin kagurangnan, tanganing mas maging mabinunga ini. Ano ang ginibuta sa mga karahayan, sa values na igwa kita. Ang sa tuyang pagiging mabuot, pagiging matinao, pagiging kung ano-ano pang klase nin mga values na igwa kita. Tak minsan pagdaita ini ginamit, asin pinagbunga, let's say an sa tuyang pagtubod, kung nagi sa nakitang stagnant sa tuyang pagtubod, as hindi lamang kita nagtalubo sa tuyang pagtubod, maaabot ang panahon na ang katiting na pagtubod na igwa kita, mawawara iyan. Siya. Ayun. Ang values na igwa kita, mawawara iyan. Kaya ang sabi sa tuya, ang biyaya nin Diyos, pagyamanon ta, papagbungahon ta. Ta dahil sa pagbunga kan karahayan na ini, mas nauugma ang kagtao sa satuya kan biyayang ini. So iyon ni kaapat na identity nin sarong Kristiyanong tagapamahala. I-increase ta partners. Let us increase, yes. Magayon Return siguro, these gifts with increase to the siguro Lord. mamundo partner si Lord kapag tinawanan kita, di ita ginamit, sinaray ta lang. Iyo Di ita bagawa. ipig-share sa iba. Mahapot siguro si Lord. Anong ginibo mo sa tinao ko sa iyo, Yan. diba? Minsan sa experience ta, bilang mga magurang gayod, bilang mga leader, or may mga kinakaputan kang obligasyon o grupo, bako daw na mas maugma kita kung naging produktibo sa sarong pag-iriba ta, naging produktibo sa aki ta, dahil kan mga ginamit, kan mga ginibo niya sa kung ano ang igwa siya. Yeah. Yan. So pig-share mo, mas naging mabunga kasi nakaukod siya, Yan. nakaukod sa kapwa. Siguro partner mahali or haliun ta dapat siguro so tubagang takot kita malamangan, 'di ba? Parang igwang araw kento, 'di ba? Minsan di ita pig-share so talent ta kasi takot kita o kaya naman abot ang malamangan, 'di ba? O kaya baka dai taaram kung ano ang talenta. Oh, di ta pa nadidiscover. Dai ta nadidiscover ta. Pag sinabing magkanta ka, ha? Pangbanyo man sa nangaya ang boses ko. Dahil ta di ta pa dinidiscover kung hanggang sain ang sa tuyang talento. Baka pag tinawan kita nin obligasyon, ha? Abo ko ta para ako pang group man san ako, group discussion. Di man nga ako pwede sa eskwelahan. Mag-lead nga kan student council arog kaan. Yes. So kaya daitan na ma-maximize ang regalo na igwa kita. Kaya sabi ta kasubago, kung sabi ni Socrates, know thyself, sabi taman ngunyan, know thy gifts. Ayun. Yan. So, parang so responsibility ta na mag-explore, diba? Yan. Discoverihon ta. An sa tuya mga balaog. An gabos na igwa kita. Oo. Yan. So partner, nagkapipirang minutos na sana dakulao na bagay asa to yang programa ngunyan na pagkahapon dahilan ta mas napahiwas ta talaga partner. So regalo na ipigtatao sa tuya para maging marhay kitang tagapamahala. So yan, asin lugod mga tugang, day takalingawan, ining apat na identity ta bilang Kristiyanong tagapamahala. Asin bilang tagapamahala, mga kitiwala kan biyaya nin mahal na Diyos,
maging mabinunga, mas mahiling, magmanifest sa satuya, urog na ngunyan sa pagselebrar ta kan taon na ini nin pamamahala. An mga qualities na ini nin sarong tagapamahala. Siguro data paglingawan na if we give from the heart, partner, we gain infinitely more than we have given away. Yan, diba? to na yan. Tama yan, partner. No, lampas pa. Lampas pa ang mabalik. Yan. Okay? So partner, inabot na kita ning oras ning pamamaaram. Okay? Ano ang sa imong mensahe sa to yung mga paraan tabay? Go ahead. Mga tugang ang Kristiyanong tagapamahala, bako sa nang manunungod sa spiritualidad, kundi saro ining gawi nin buhay. Stewardship is a way of life. But sabihin kay ni mga tugang mabuhay kita, siring ng God sarong steward, siring sa sarong tagapamahala. Kaso bago to sabi ta, paano kung mag-isip kita nalampas na sa pagiging katiwala, duman na maabot ang problema. Yes. Yan. Okay. So kaya sa taon na inikan pamamahala, asin sa bilog tang pagkabuhay, kita lugod maging responsable, asin marahay na katiwala kan biyaya na itinaw sa satuya nin sa tuyang kagurangnan digdi sa kinaban. Yun. Ang tabayan po giraranin do kami sa masunod na episode kan sa toyang programa, partner. Oktubre na. Oktubre na. Oktubre na po sa masunod, 4, October 4. So, sa parehong oras, alas 2 sagod alas 3 ning hapon, asin sabayan po unindo kami kada Biyernes sa nasabing oras sa padagos na paghirasmi ni Reverend Mark Austin Tuaso na sabi nga ni, dakulaon na bagi sa moya partner ang pagtaong muning oras permidigdi sa DCGB na makapagheras, asin kami mismo makaukod sa imo partner. Yan. Dakulaon man na bagay po sa sakuyang parte na maihiras ko man sa indo mga tugang ang mga bagay na ini. Takunda naan sa ko yung paggampan. Saro ining klase nin pagganap sa biyaya. Pag-utob kan biyaya na itinaw sa satuya nin mahal na Diyos. Yes. Okay. So thank you so much po sa mga nakaantabay, ang mga viewers na partners sa DZGB News Online, ang mga nagdadangog via DZGB Live app, and of course ang mga rayaon na sa indang harong partner bationg ko man ang mga kapwa ko Domingueños na nakatutok mo niyan. Good afternoon po sa Indo, and nakaiba ta partner sa lado technical. Partner, may nalingawan kita. Sisay? Si Father Nomer? Hindi. Sino? Father Dave? Father Jerry Lagata. Pero minsan sa tuyang naghihinanyog. Sabi niya minsan dahil siya nagla-live pero yaon siya sa radyo. Hello po Father Dave Jerry. And Father Jerry. Hello po. Si Father Jerry, naugmahon ako sa iya partner. Dati bagay ang kura paro ko sa Santo Domingo. Sa Santo Domingo. And nasabatan ko siya sarong beses sa sarong pagtiripon dili. Sabi niya, kung wala man siya sa opisina niya, dara niya baga sa radyo. Ang radyo niya, yun ang ganito. Wow. Kaya tuminatak sa kuya ko niyan. Sabi ko, sana, si Father Jerry. Sana dai maubusan king baterya si Father Jerry para dai kita mawaran para down, diba? Para dangog. Okay, so magayunon na ang parokya ni Father Jerry sa inangan sa Jovellar. Jovellar. Ayun, magayunon ang mga programs nila kaya. Thank you so much po. And bationg ko man pala partner ang mga taga Kotmon kang Kamalig. Ayun, dakulon din kitang nagdadangog kang programang Lakaw Maghiras dyan. Sa Barangay Thank you so much po. Salamat And of po course, sa inumaray. si Mr. Eduardo Riramoso man, partner. And si Kuya Wilbert Pereña. Yes. Hello po, Kuya Beth. Okay, thank you so much. Nakaibata sa Lado Technical si Kuya Nems Flora and si Kuya Jun Napoles. Sa IT si Jerome Martinez, asin si Shara Leron. Ini po si Jenny Mati Balyaran. Iniman po si Reverend Mark Austin Tuazon. Kami po may napaabot ng dakulang pasasalamat. Ini po ang programang Lakaw Maghiras. Year 4 sa DZGB. Abagan kiraray sa masunod na Biyernes at sa rupang edisyon kan programang Lakaw Maghiras Year 4 taon kan pamamahala sa Diocese kan Legazpi digdi sa DZGB. Always number 1, always at your service. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean